herra rektor, herra dekaan, heat kuulajat. Peab ütlema, et ma olen kaunis ärevil. Olgugi, et eksameid nagu ees enam ei ole, need on vist elus kõik antud, aga ikkagi. Üheks põhjuseks on see, et peab rääkima emakeeles, mis eriti teadusliku teksti edasiandmisel tekitab teatud raskusi. No miks ma siin olen? Ma ise arvan, et ma olen üks põhjus, miks ma siin olen, on see, et ma tegelikult alustasin oma teadusliku tööd arsti teaduskonnas. Artur Linnu, minu õpetaja, rühmas ja tema juhendamisel hiljem kaitsesin arsti teaduskonna teaduslikus nõukogus kandidaadi kraadi 74. aasta jõulukuus. Õigupoolest samal päeval ja samal sessioonil kaitses ka praegune biokeemia professor Mihkel Silver. Ja siis mõni aeg õpetasin biokeemiat. Kuni siis 77. aastal liikusin teaduste akadeemiasse, kus tol ajal teadusliku töö tegemise võimalused olid võrratult paremad. Mida ma täna tahaksin teha on, ma tahaksin teile täna rääkida ajust. Ma alustaksin sellest, et ma räägiksin teile inimese ajust. Ja esimene, millele ma pean juhtima tähelepanu, on see, et inimese aju on äärmiselt keeruline. Inimese aju keerulisus on ka üks põhjus, miks tegelikult me teame nii vähe ajust ja sellega seotud haigustest. Ja see on ka üks põhjus, miks tema uurimine on äärmiselt põnev. Tegelikult kui aus olla ja küsida, et mida me teame ajus, siis võiks öelda, et noh, peaaegu, et mitte midagi. Mis on teadlasele tegelikult päris meeldiv vastus, sest see tähendab seda, et tööd jätkub päris pikaks ajaks. Tegelikult me ei tea praktiliselt mitte midagi nendest põhilistest printsiipidest, millel aju tegevus põhineb. Tegelikult meil ei ole, võiks öelda, õrna aimugi, millel põhineb meie võime mõtelda, mäletada või tunda. Ja sellest johtuvalt loomulikult me ei tea praktiliselt mitte midagi ka, miks neuronid känguvad ja surevad ja miks meil on neuroloogilisi haigusi. Aju uurimine on selles mõttes väga põnev teadusharu, et tundes väga hästi molekulaarbioloogiat, ei piisa. Tegelikult see on teadusharu, kus uurimised molekulaartasemel, organi tasemel väga lähedalt integreeruvad sotsiaalteadustega ja nende vahele jäävad siis teatavasti väga kenasti psühhiaatria. Neuronid on väga erinevad rakud kõikidest muudest keharakkudest. Ja nende põhiline erinevus seisneb selles, et nad teevad kontakte. Nad teevad kontakte spetsiaalse organelli sünapsi kaudu. Ja see neuron, millel ei ole sünapsit, on sama hästi kui surnud. Tast ei ole mingit kasu. Neuron võtab vastu, integreerib, säilitab ja saadab edasi keemilist ja elektrilist signaali. Noh, praktiliselt sama asja teeb elektrijuhe. Ja kui sinna vahele panna magnet, siis see suudaks seda säilitada ka, aga ta ei suuda seda moduleerida. Mis võibolla on paljudele teadmata, on see, et tegelikult inimese ajus on 10 astmel 11 neuroid, mis on väga suur arv. Ja vähemalt 10 000 erinevat tüüpi neuroid, see on ka kõige võiks öelda nii morfoloogiliselt kui ka funksionaalselt kõige keerulisem organ. Pikka aega arvati,
ja paljud ilmselt arvad praegugi, et kõige rohkem neuronid on meil ajukoores. Tegelikult nii ei ole. Tegelikult nii üllatav kui see ka ei ole, umbes 80% meie peaaju neuronitest paikneb väike ajus. Ja nõnda nimetatud granulaarneuronid on absoluutselt kõige enam esindatud neuronite hulk. Ja ajukoor, mille üle me nii uhked oleme ja arvame, et see on see, mille poolest me ahvidest ja no rääkimata kõikidest teistest loomadest erineme. Tegelikult seal on kaunis vähe neuroneid. Ja 20%, et tegi küsimus, et kas on see aju kõige tähtsam osa. Üksik neuron, mida on siis 10 astmel 11, võib teha kuni 10,000 kontakti. Kujutage ette, et te räägiksite samaaegselt 1000 inimesega telefonis, samaaegselt. Ja siis saaksite aru ka, millest räägitakse. Mul on tihti peale raske aru saada, mida abikaasa räägib. Teiste sõnadega ajus on 10 astmel 14 kontakti, mis on tegelikult väga suur arv. Arvestades sellega, et linnu teel, mida peetakse ju astronoomiliselt suureks, on praktiliselt 100 korda vähem. Et meie aju on 100 korda keerulisem kui linnu tee. Kes iganes meid omal ajal lõi, kas see oli must auk ja suur pauk või keegi see, kes tõesti lõi, see töö on tehtud väga korralikult. Sellepärast, et ühte kuup millimeetrisse ajukoorde mahub mitu kilomeetrit aksoneid. Või kui näiteks minna Silicon Valleysse ja paluda sealsetel meestel teha selline protsessor, kus oleks 10-14 komponenti, siis selle protsessori diameeter oleks 4 kilomeetrit. No, minu pea on kuskil, ma ei tea, 40 sentimeetrit. Et just nii suur vahe on tehnikal ja loodusel. Nii palju, just nii suur maa on meil seda arusaamatust. Ma räägin täna põhiliselt närvikasu faktoritest, mida ma olen ise ka kaunis kaua juba uurinud. Ja räägin sellest nendest sellepärast, et nendel on väga tähtis ülesanne inimese ajus. Ja kui enamik teist teavad, enamik inimese aju närvirakkudest on postmitootilised, mis tähendab seda, et need rakud ei jagune. Ärge ajage segamini neurogeneesiga või tüvirakkudest tekivate uute neuronitega, see on hoopis teine asi, aga kui neuronite eelased ehk neuroplastid on teinud läbi viimase mitoosi differentseerunud neuroniteks, siis nad mitte kunagi enam ei jagune. Järelikult minu peas olevad neuronid enamikus on sama vanad kui mina. Ja neuronite elus püsimine ei ole tasuta. See maksab küllalt suurt hinda. See vajab energiat ja see vajab pidevat toitu ehk troofilist tuge. Sellest tuleb ka sõna neurotroofilised faktorid. Need on valgud, mis tegelikult hoiavad neuroneid elus. Ja see tookord veel väga noor naine, Rita Levi Montalcini, töötades sõja ajal Itaalias Torinos, olles juudi rahvusest, tal ei olnud õigust töötada ülikoolis, aga olles suhteliselt jõuka perekonna kasvandik, ta tegi katseid kodus köögis. Ja tegi katseid, mille eest ta mõne aja pärast sai Nobeli preemia. Ta küsis väga lihtsa küsimuse, et millised on need jõud ja molekulid, mis kasvatavad neuronitele aksoneid. Ja mis on need jõud ja molekulid, mis peavad neuroneid elus. Ja tehes neid elegantseid, see on õigupoolest tema 40. aastatel tehtud foto sensoorsest ehk tunde ganglionist, kuhu ta on siis pannud seda närvikasufaktorit peale. Te näete, kui intensiivselt sellest ganglionist kasvavad välja neuronid.
närvikasvufaktorid on siis väga olulised, nad siis kui neuronid on rännanud organismis õigetele kohtadele, hakkavad saatma välja aksoneid, siis nad moodustavad sünapseid. Ja just tol hetkel, kui nad sünapseid moodustavad, tegelikult varajases arengus lastel paar kuud peale sündi toimub massiivne neuronite suremine. Embryos on neuronid umbes kaks korda rohkem ja sel ajal, kui nad hakkavad neid oma nõnda nimetatud märklaud kudesid genereerima, need neuronid, mis teevad õigeid sünapseid ja jõuvad esimesena kohale, need päästetakse. Need neuronid, ehk laiskvorstid, kes hiljaks jäävad või valesse kohta rändavad, need apoptootiliselt eraldatakse. Ja võt selle elu ja surma mängus kaalukeele mängijad on närvikasvufaktorid. Kui me tõstame siin märklaugrakkudes selle närvikasvufaktorite konsentratsiooni, me võime päästa kõik neuronid. Närvikasvufaktorid järelikult peavad neuroneid elus ja otsustavad varajases arengus, millised neuronid jäävad ellu ja millised surevad. Tekib loomulikult küsimus, et milline on nende faktorite roll täiskasvanud ajus. Ja kui nad arengus peavad neuronid elus, kas nad võiksid neid elus pidada ka neurodegeneratiivsete haiguste puhul? Ja kui ma teile rääkisin, et eelkõige närvikasvufaktorid hoiavad neuroneid elus, nad stimuleerivad neuriitide väljakasvu, aga nad reguleerivad ka nõnda nimetatud neuraalset plastilisust. Mis asi on plastilisus? Ma ütlen veel nii palju, et Rita Levi-Montalcini 86. aastal koos oma õpilase Stan Coweniga said Nobeli füsioloogia meditsiini preemia. Puhastades närvikasvufaktorit biokeemiliselt tema õpilane Stanley Cowen märkas, et seal on veel teinegi faktor, milleks osutus siis epidermaalne kasvufaktor. Need olid esimesed kasvufaktorid, mis üldse kirjeldati. Närvikasvufaktorid, tuntud närvikasvufaktorid jaotatakse kolme perekonda. Paremini on uuritud selle Rita Levi-Montalcini avastatud NGF-i perekond, kuhu kuulub ka terve rida muid. Tuntakse ka neurokiinide perekonda ja võib-olla terapeutiliselt kõige huvitamaks tuleb pidada GDNF-i perekonda, millest ma nüüd kohe-kohe ka täpsemalt räägin. Närvikasvufaktorid toimivad õigupoolest väga lihtsalt printsiibil. Nad on kõik sekretoorsed valgud, nad saadetakse läbi endoplasmaatilise retiikulumi ja Golgi kompleksi rakkude vahelisse ruumi, kus nad nii seonduvad raku pinnal ja plasmamembraani läbivatele retseptoritele tavaliselt need aktiveerides. Aktivatsioon tähendab seda, et retseptori dimerisatsioon kutsub esile fosforüleerimise, mis omakorda vallandab rakus fosforüleerimise kaskaadi. Need, nagu teate biokeemiast, fosforüleeritud valgud tavaliselt aktiveeritakse ja see kutsubki esile siis selle suure muutuse närvirakkus. Ma mainisin, et ma hakkan rääkima rohkem GDNF-i perekonnast. Siit eriti kaks faktorit, GDNF ja sugulasvalk neurturiin on väga olulised, sellepärast, et need on ainsamad biotehnoloogilised toodetud valgud, mis on kliinilistes katsetustes kroonilise neuroloogilise haiguse ravimiseks, täpsemalt öeldes Parkinsoni tõve ravimiseks. Need faktorid kõik seovad algul abiretseptorid ja saadavad siis selle keemilise signaali rakkudesse retseptori kaudu, mille me juba peaaegu 15 aastat tagasi, aeg läheb ka nüüd ruttu, avastasime. Sellest perekonnast mitmed asjad on õigupoolest meie laboris avastatud nii neurturiini retseptor kui ka persefiini retseptor. Ma ennem küsisin, mis asi on plastilisus, millel põhineb inimese võime mäletada, mõelda. Nagu teate, ajus neuronid moodustavad põhiliselt sünaptilisi kontakte omavahel. Neuron teeb sünapsi teise neuroniga, teine neuron kolmandaga, kolmas neljandaga, neljas viiendades.
moodustades närvivõrke. Närvivõrgud, mida on ajus tohutult, sellepärast, nagu mäletate, meil on 10-11 närvirakku ja 10-14 kontakti, ei ole püsivad moodustised, vaid need on ajas muutuvad, erinevalt näiteks tasku arvutis, kus on mingid võrgud kokku joodetud. Meie võrgud ei ole igavesti kokku joodetud, vaid need kogu aeg muutuvad, sõltuvalt sellest, milliseid sisemisi või välimisi signaale me saame. Ja nii meie enda kui ka terve rea muude teadlaste tulemused on näidanud tegelikult nende närvivõrkudes info liikumise ja moduleerimisel põhineb tegelikult mälu. Kui me rikkume ära need närvirakud, siis me võime näidata, et sellega korrelatsioonis kaovad meie õppimisvõime ja mälu. Ja võib öelda, et närvikasufaktorid, millest ma täna räägin, mängivad väga tähtsat rolli nende närvivõrkude ülalpidamisel. Kui me võtame närvikasufaktorid ära, siis üldiselt need närvivõrgud enamuses kukuvad kokku. Ma rääksin teile, et närvikasufaktoritel on tähtsaid ülesandeid närvisüsteemi arengus ja neuronite elushoidmises, aga närvikasufaktoritel on ka mõningaid päris üllatavaid omadusi. Nimelt hiljuti Itaalia teadlased näitasid, et nendelt, kes on romantiliselt armunud, nendel on närvikasufaktorite kontsentratsioon veres tõusnud. Nii et, nagu te mõistate, tegemist on väga mitmepoolsete ja huvitavate faktoritega. Neurodegeneratiivsetes haigustes neuronid känguvad ja siis surevad. Alzheimeri tõves neid on praegu umbes 25 miljonit. Ja Parkinsoni tõvega olevaid haiget, keda on umbes 6 miljonit, tõenäoliselt mõlemad on väiksemad kui tegelikud arvud, on võib-olla kõige tõsisemad ja kõige olulisemad neurodegeneratiivsed haigused. Nende haigust, need on väga tõsine probleem. Tuleviku prognoosid on kaunis kurvad. Oletatakse, et aastal 2040 võib Alzheimeri haiged olla juba 80 miljonit. Statistika on päris huvitav. 85-aastastest inimestest igal teisel on kas dementia või Alzheimer. Kes iganes pidas ettekande pikast east. Ei tea, kas ongi nii huvitav 85-aastaseni elada. Prognoos ei ole väga hea. Loomulikult meie käes on võimalus midagi teha. Tegelik pilt neurodegeneratiivsete haigustega on kaunis masendav. Käsitlen täna eelkõige Parkinsoni tõve, mis on progresseeru neurodegeneratiivne haigus, mille puhul nõnda nimetatud mustuumas paiknevad dopamiini tootvad neuronid, mis saadavad aksoneid ja teevad sünapseid ja vabastavad dopamiini, nõnda nimetatud jutt kehas ehk kaudeid putaamenis, degenereeruvad. Siis, kui patsiendil ilmnevad esimesed motoorsed sümptoomid, on tegelikult striaatumis dopamiini tasemed langenud 80% ja must kehas paiknevate dopamiini neuronite määr on kahanenud 30%. Kõik olemasolevad ravid on sümptomaatilised. Mitte ainult Parkinsoni tõve puhul, vaid ka absoluutselt kõikide neurodegeneratiivsete haiguste puhul. Ehk teist sõnadega, meil ei ole tänasel päeval kasutada ühtegi ravimit, mitte ühtegi, mis suudaks vähegi pidurdada selle haiguse kulgu, rääkimata selle parandamisest. Tööpõld on meeletu. Et mida me üritame teha? Me üritame teha seda, et me üritaksime saada selliseid ravimeid, mis suudaksid aeglustada ja paremal juhul pidurdada neurodegeneratsiooni ja ideaalis tõstma
järele jäänud neuronite funktsionaalseid omadusi. Väga suuri lootusi on pandud geneetikale. Esimene Alzheimeri, päriliku Alzheimeri tõve põhjustav geen avastati Benno Müller-Hilleri laboratooriumis 84. aastal. Tänase päevani me ei tea, millele põhinevad, miks inimesed jäävad Parkinsoni tõppe, Alzheimeri tõppe. Viimase 15 aasta jooksul on kirjeldatud umbes 10 pärilikku Parkinsoni tõve põhjustavad geeni, eelkõige alfa-synnukleini, sellist valkude fosforeerimist stimuleerivat valku nagu LRRK2. Olgugi, et see informatsioon on väga huvitav, tegelikult see sisuliselt ei ole meie arusaamist Parkinsoni tõve patogeneesist radikaalselt edasi viinud. Teine oluline probleem on, et nõnda nimetatud familiaalne Parkinsoni tõbi on ehk maksimaalselt 5% patsientidest. Et suurimal osal juhtudest me ei tea mitte midagi. Ehk meil puudub efektiivne neurodegeneratiivsete haiguste ravi ja mis parata, meil puudub ka varajane nende haiguste diagnoosimise võimalus, mis on teine peaaegu, et sama tähtis asi. Järgnevalt ma tahan teile näidata, et närvikasvufaktorid tegelikult pakuvad võib-olla esmakordselt võimaluse kardinaalselt muuta olukorda. Ma toon näiteid mõningatest kliinilistest katsetustest ja siis räägin uutest närvikasvufaktoritest, mis me paar aastat tagasi avastasime. Mis tahes valkude kasutamisel kesknärvisüsteemi haiguste ravimisel on üks väga suur probleem. Ja see probleem on see, et need valgud ei läbi aju-verebarjääri. Mistõttu kõik valgul põhinevad ravimid tuleb viia otse aju, mis eeldab siis tavaliselt küllaltki keerulist sterodaktilist lõikust, mis ametimeestele tegelikult muidugi suureks probleemiks ei ole. Neid ravimeid võib siis aju anda kas süstides neid või pumbates või kasutades siis mitmesuguseid geeniteraapia vektoreid või kasutada rakuteraapiat, muutes ülekantavad rakud võimeliseks sünteesimaks ühte või teist närvikasvufaktorit. Väga palju lootusi on pandud ka tüvirakkude kasutamisele, mis põgusal pilgu viskamisel tundub väga ja väga põnev ja tegelikult tahaksin natukene võib-olla pessimistlikuma sõna öelda, kui mitmesuguste perifeersete organite ravimisel, eelkõige veresoonkonna haiguste ravimisel tüvirakud on kindlasti väga suur tuleviku sõna, siis kesknärvisüsteemi haiguste puhul see, et me teeme katseklaasis valmis neuronid, ei tähenda veel mitte midagi. Need neuronid peavad leidma üles õiged partnerid. Ja kuidas me õpetame nendele neuronitele tegema õigeid sünapseid? Kardan, et selle peale läheb teine 50 aastat enne, kui me seda õpime tega. Esimene närvikasvufaktor, mis viidi kliinilistesse katsetustesse, oli glia pärane närvikasvufaktor, ehk lühendatult GDNF. See on loomulikult inimese ajus eksisteeriv valk. Ta suudab loomkatsetes kaitsta dopamiini neuroneid, ta stimuleerib nende dopamiini neuronite regeneratsiooni ja uute sünapsite moodustamist. Ta stimuleerib ka dopamiini vabanemist. Paraku vaatamata nendele headele omadustele võimele nii kaitsta, kui osaliselt regenereerida seda nigrostriataalset dopamiini rada, need mõlemad valgud on väga aluselised, mistõttu süstides need aju, nad
praktiliselt ei levi ajus, nad kleepuvad kohe sinna, kuhu seda süstitakse. Teiseks võibolla puudujäägiks on see, et eelkõige GDNF ei suuda tegelikult ravida loomkatsetes sellist Parkinsoni tõve, mille on põhjustanud geneetiline muutus. Ja ka mõningatel neurotoksiinidel põhinevatel Parkinsoni tõve mallides nii GDNF kui ta neurotoriin kuigi efektiivselt ei tööta. Kokku on läbi viidud siis GDNF-iga 4 kliinilist katsetust ja sugulasvalguga neurotoriin 2. Esimene katsetus, mille viis läbi Ameerika biotehnoloogia firma Amgen, kes ostis GDNF-i patendi väikeselt Colorado firmalt Syngen aastal 1992 $265 miljoni eest. Tahtis kohe selle nii-öelda rahaks lüüa ja alustas väga kiiresti 50 patsiendil, millest 12 olid siis placebo, faas 2 kliinilise katseid. Katsed olid erakordselt ebapädevalt planeeritud. Nad nimelt otsustasid süstida rekombinantset inimese GDNF-valku otse ajuvatsakestesse. Nii minu labor kui ka mitmed teised laborid olid sel ajal juba avaldanud rida töid, mis näitasid, et isegi süstides rotti ajuvatsakesse GDNF kui väga kleepuv valk ei suuda diffundeeruda streatumisse. Rääkimata inimesest, inimese aju on 1000 korda suurem kui rotti aju. Ja noh, mida tellid, seda saad. Nad arvasid, et kui nad tõstavad GDNF-i toosi, siis olukord paraneb, aga tegelikult lõpptulemus oli täiesti selge. Ainsam, mida nad saavutasid, olid kõrvalefektid. Kahjuks kehvalt planeeritud kliinilised katsed ja eriti nende tulemused levisid arstide seas ja tavalised arstid, kes detaili ei teadnud, GDNF ei tööta. No, siin on kliinilised tulemused. Kui parem käsi valutab ja sa süstid vasakusse kätte, raske on uskuda, et parem käsi paraneb. Aga just niukse katse nemad tegid. Dr. Steve Gill Bristoli ülikoolis Inglismaal umbes 7 aastat hiljem otsustas, et GDNF-i tuleb anda otse vöötalale. Ta kasutas Medtronixi väikseid pumpasid, mis olid pandud patsiendi naha alla ja siis hästi õhukese läbimõõduga 0,1 mm titaani nõela. Ta pumpas ööpäevast 14-40 mikrogrammi rekombinantset GDNF-i patsientide aju. Ja tegemist oli faas 1 katsega, kus ei olnud placebo kontrolli, nii et me ei saa väga suuri järjeldusi teha, aga selle tulemused olid suurepärased. Saavutati selline paranemiseffekt, mida mitte kunagi ei olnud nähtud. Sama katset kordas Dr. Don Gash Ameerikas 10 patsiendil, saades täpselt samasugused tulemused. Üks patsient suri ja tema omased lubasid teha aju lahkamise ja selgus, et tõepoolest sellel patsientil oli toimunud väga tõsine dopamini neuronite aksonite kasv ja uute sünapsite teke. Põhimõtteliselt asi töötab. Selle kuulus patent sai sellest taas nagu tuult purjadesse, aga ihmsate meestena ei tahtnud osta Gilli seda 0,1 mm titaani nõela, vaid treisid oma nõela, mis oli 1 mm paksune. Ja viies läbi siis 34 patsiendil faas 2 katsed. Õige pea selgus, et võrreldes placeboga mingis sümptomaatilist paranemist ei esine. Nüüd tagantjärgi on selgunud, et tegelikult üheks probleemiks on olnud see titaani nõel. Kui Don Cash võttis Amgeni 1 mm
titaani nõela ja pistis selle reesus ahvide aiu. Siis ta näitas, et ta ei suuda ka ahvidel eksperimentaalselt esile kutsutud Parkinsoni tõbe ravida. Mis veel kurvem, selgus, et kuuel patsiendil 34st leidus õige, mõne aja pärast veres GDNF-i antikehasid. Kui mina oleksin saanud sellise tulemuse, et süstides GDNF-i aiu, ma näen veres GDNF-i antikeha, ma oleks läinud ratsepalt tellima frakki, sest Nobeli jubileumi oleks peaaegu kindel, ma oleks avastanud immuunsüsteemi ajus. Noh, nii see ei olnud. Loomulikult oli midagi muud, nimelt selgus, et kuuel patsiendil nahal asetatud pumba ja selle, noh, võiks öelda lofi, oli katki läinud. Ja pump oli pumbanud naha alla kasufaktorit. Kõik oli väga triviaalne. Ehk teiste sõnadega 15 patsiendist 6 ei saanud aju GDNF-i üldse. Järelikult neid tulemusi tegelikult uskuda väga ei saa. Need on ebakorrektsed tulemused. Päris huvitavaid tulemusi on saavutatud kas sugulasvalgu neurturiiniga, mida on katsetatud geeniteraapial firmas Seregen. Seregen on algul läbi viinud faas 1 katsed 12 patsiendil ja näidanud, et geeniteraapia kasutades adenoassotseeritud viirusvektori number 2 serotüüpi, kuhu on siis viidud neurturiinigeen, on ohutu ja seejärel nad tegid faas 2 katsed 58 haigel. Tulemused päris põnevad, kui nad jälgisid neid patsiente aasta peale selle viirusvektori süstimise aju, siis nad nägid väikest efekti, aga see efekt ei olnud statistiliselt usaldusväärne. Üllataval kombel, kui nad kuus kuud hiljem vaatasid, siis nad nägid selget ja statistiliselt mõjusat efekti ja kaks patsienti, kes üks autoõnnetusel, teine südamerabandusega suri ja taas lahang tehti, selgus, et neurturiin, mis on veel eriliselt kleepuv valk, ei olnud levinud ajus praktiselt üldse. Et mida me oleme õppinud nendest katsetest? Me oleme õppinud, et need kasufaktorid põhimõtteliselt toimivad, nad suudavad reaalsetel patsientidel takistada neuronite kängumiste surma, aga probleeme on rohkem kui tulemusi. Väga suur probleem on leida õige viis, kuidas neid kasufaktorid anda patsiendile. Tegelikult nii GDNF kui ka neurturiin praegusel kujul, need on valgud, need, kes on biokeemiat õppinud tead, mis tähendab PI, nende valkude PI on peaaegu 10 väga-väga alulised valgud. Neid peaks muutma neutraalsemaks. Lisaks sellele GDNF ei tööta mitmetel geneetilistel mudelitel. Ja kuna mõlemate retseptoreid on ka teistes ajupiirkondades, siis tegelikult nende faktorite kasutamisel võib esineda ka tõsiseid kõrvalmõjusid. No milline oleks lahendus? Lahendus on loomulikult otsida uusi paremute omadustega närvikasufaktoreid või siis arendada väikseid molekuli, keemilisi molekuli, mis võivad minna läbi aju-verebarjääri ja millel oleks paremad omadused kui kirjeldatud GDNF-il ja neurturiinil. Tegeleme mõlemate asjadega, neid väikseid molekule me arendame õigupoolest koostöös Tartu Ülikooli kvantkeemia professori Mati Karelsoniga. Paar aastat tagasi, õigupoolest juba õige mitu paar aastat tagasi, esitasin sellise küsimus, et vaatamata sellele, et inimese genoom oli sekveneeritud, et kas on meie genoomis veel seni tundmata kasufaktoreid ja eelkõige sellised faktorid, mis suudaksid närvi rakke elus hoida. Ja võin vastata, et tõepoolest sellised faktorid on olemas. Leidsime Päivi Lindholm, kes
tol korral tegi väitekirja ja praegu on juba postdoc. Leidsime täiesti uue perekonna kasufaktoreid, mida me kutsume CDNF ja MANF vastavalt Cerebral Dopamine Neurotrophic Factor ja Mesencephalic Astrocyte Derived Neurotrophic Factor. Need kaks valku on sellepärast väga põnevad, et need on esimesed närvikasufaktorid, milledel on sugulasvalka selgrootutel. Sellistel nagu näiteks banaanikärbes või siis C. elegans. Ette rutates võib öelda näiteks, et me teeme tööd ka selle banaanikärbse faktoriga. Banaanikärbsel, ma rõhutan, on ainult üks faktor ja imetajatel on kaks. Et kui me teeme sellise banaanikärbse mutandi, kus see faktor puudub, siis need banaanikärbsed surevad ennem, kui nad kasvavad tõuguks ja neil on praktiselt kogu dopaminergiline süsteem kängunud. Et tegemist on tõepoolest selliste faktoritega, mis küllaltki spetsiifiliselt näikse mõjutavad dopaminergilist süsteemi. Me tootsime neid faktoreid siis kasutades kaasa ja geenitehnoloogia ja biotehnoloogia moodsaid meetodeid suurtes kogustes, et läbi viia nii struktuurseid kui ka tõenäoliselt mul on need 45 minutit vaatamata sinu ettekandele. Esimene asi, mis alati, kui sa oled uue molekuli leidnud, on, tekib niukene küsimus, et kas see on tõepoolest uus, et kas ainult tema niiku, keemiline ehitus või on ka tema ruumiline struktuur täiesti uus. Kristalliseerisime mõlemad molekulid ja selgitasime siis mõlema molekuli röntgenstruktuuri röntgenkristallograafia meetodite abiga. Ja tõepoolest leidsime, et tegemist on täiesti uut tüüpi valkudega. Vilumatagi silm näeb, et valk koosneb kahest osat. Siniseks värvitud osast ja roheliseks. Siniseks värvitud osa üllataval kombel. Vaatamata sellele, et tal ei ole mingisugust biokeemilist sarnasust ühegi valguga, osutub praktiliselt identseks valkudega, mis kuuluvad saposiinide perekond. Saposiinid omakorda on väga põnevad valgud. Need on sellised valgud, mis suudavad siduda membraaniga ja sidudes membraaniga nad seonduvad tavaliselt lipiididele. Nad võivad teatud juhtudel isegi võiks öelda nagu ekstraheerida lipiidi membraanist ja mõningatel juhtudel teha membraani auke ehk poore. No, oli päris selge, et selline struktuurne sarnasus ei saa olla juhuslik, mistõttu me läksime uurima, et kas ka meie valgud seovad lipiide ja suureks üllatuseks nendes töödes, mida me tegime koos lipiidi asjatundjatega eelkõige professor Lappalaisega, leidsime, et meie faktorid mitte lihtsalt ei seo lipiide, vaid seovad oksüdeeritud lipiide, oksüdeeritud fosfolipiide. Miks see nii põnev on? See on sellepärast põnev, et oksüdeeritud fosfolipiidid ja nende konsentratsioon alati tõuseb siis, kui meil on põletik või kui meil toimub massiivne rakkude surm. Praktiliselt nii Alzheimeri kui Parkinsoni tõve kolletes oksüdeeritud lipiidide konsentratsioon on radikaalselt tõusnud. Meil on siis õigupoolest käes esimene kasufaktor, mis suudab lipiide siduda. Me päris täpselt ei tea, mida ta teeb, aga me arvame, et nad töötavad nagu, võiks öelda, nagu kojamehed. Seonduvad nendele oksüdeeritud lipiididele ja viivad need sellest degradatsioonikoldest minema. Ja meil on esimesi mitte veel väga, väga mõjusaid andmeid, mis viitavad see äkki nii võib ollagi. Kuna seda roheliseks värvitud osa me kristallstruktuuris väga hästi ei näinud, ta tundus nagu koer olevat, mis saba liputab, siis me otsustasime, et me tahame näha ka selle struktuuri ja kasutasime teist meetodit. Kasutasime seekord tuumamagnetresonantsi meetodit, mis võimaldab analüüsida valkude struktuuri lahuses. Ja tõepoolest töö, mida me tegime koos Maarit Helmani ja Pertu Permiga,
võimaldas meil dešifreerida täielikult ka selle valgu karboksüterminaalse osa struktuuri. Näete, ta meenutab natuke noore naise patse. Ja näete, et siin on kolm sellist patsi ja pats, mille me oleme kutsuma alfa 7 ja alfa 8, on hästi olulised. Mis tahes muutuse me teeme siin, kogu valgustruktuur kukub kokku ja valk kaotab oma aktiivsuse. Ja mis kõige põnevam, me oleme näidanud, et see C-terminaalne osa suudab tegelikult üksi kaitsta neuroneid. Et võimalik, et hiljem terapeutilistes katsetes me võime asendada kogu molekuli selle väiksem osaga. Järelikult meil on siis päris uus valk, mis koosneb kahest osast, sellest N-terminaalselt osast, mis seob lipiide, ja karboksüterminaalsest osast, mis näikse seonduvat rakkudes valesti pakitud valkudega ja mis on võimene siduma samaaegselt ka RNA ja DNA. Struktuur tegelikult eeldab, et ilmselt need valgud toimivad ka teist moodi kui seni tuntud närvikasufaktorid. Ja tõepoolest, kui me alustasime esimesi katseid rakkudega, siis me leidsime, et nii CDNF kui ka MANF on väga ajuspetsiifilised, erinevalt kõikidest seni tuntud kasufaktoritest, kusjuures nad praktiliselt ei mõju ühelegi perifeerse närvisüsteemi närvirakkule. Mis on põhimõtteliselt teraapia seisukohalt päris hea uudis, sellepärast, et see tähendaks seda, et kõrval mõjusid, kõrval efekt on tunduvalt vähem. Loomulikult meid eelkõige huvitas see, et kas meie valgud töötavad ka Parkinsoni tõve mudelites. Me oleme kasutanud mitut Parkinsoni tõve mudelit, aga eelkõige oleme kasutanud nõnda nimetatud 6-hüdroksüdopamiini mudelit ja oleme katseid läbi viinud rottidel ja hiirtel ja praegu koostöös sakslaste ja ameeriklastega viime läbi katseid marmorset ja reesus affidel. No, see 6-hüdroksüdopamiin on selline närvimürk, mis ka kahjuks ei lähe aju verebarjäärist läbi, seetõttu teda peab süstima otse aju. Varem, kui ei olnud ise neid katseid teinud, tundsin tohutut respekti närvikirurgide suhtes, saades aru, kuivõrd keeruline see on. Aga nüüd, kui ma suudan ise teha stereotaktilise operatsioone rotil, mille aju on 1000 korda väiksem, nii ma enam nii suurt respekti ei tunne. Selles stereotaktilises operatsioonis siis see 6-hüdroksüdopamiin süstitakse juttkehasse. Juttkehas närvi lõpmetes on dopamiini transport, mille kaudu nad sisenevad ainult dopamiini rakkudesse ja alustavad siis nende rakkude tapmist sisuliselt sünapsist. Toimub esimese nädala jooksul toimub massiivne sünapsite kadumine, teise nädala jooksul praktiliselt kõik aksonid on taandunud ja teise nädala lõpus võib näha ka must tuumas esimeste rakukehade surma. Et mõnes mõttes tegelikult see päris hästi kordab minu meelest seda sündmuste jada, mida võiks oletada, et toimub patsiendi ajus. Ja me teeme need katsed niivis, et me süstime seda mürki ja ka ravimit siis ühte ajupoolkerasse, kutsudes esile ainult ühes ajupoolkeras dopamiini närvirakkude surma. Ja kui sellistele loomadele siis anda kas otsest või kaudset dopamiini agonisti, siis see kutsub esile nende loomade liikumise ühes suunas, mis väga hästi korreleerub selle vigastuse sügavusega. No, meie esimesed katsed me tegime niivis, et me esmalt süstisime kasufaktorit ja küsisime, et kas meie kasufaktor suudab kaitsta närvirakke selle närvimürgi eest. 6 tundi hiljem me siis süstisime närvimürki,
kahe nädala ja nelja nädala pärast süstisime nendele loomadele amfetamiini, mis kutsub esile nende loomade liikumise ühes suunas. Ja siis juba perfuseerisime loomad ja steroloogiliselt lugesime närvirakkude hulka. See viimane osa on iga kord, kui ma labori koosolekul ütlen, et meil oleks vaja steroloogiselt lugeda jällegi terve rea katsese loomasid, nii enamikel doktorantidel on kas vanaema matused või vanaisa sünnipäeva, aga igal juhul ei ole aega neid asju teha. See on küllaltki aeganõudev ja töömahukas töö. Esimesed tulemused olid äärmiselt lootustandvad. Nagu näete, üks kord süstides kasufaktorit kahe nädala pärast on näha, et ühes suunas pöörlemine, mis ilma kasufaktorit on umbes 400 korda tunnis, muutub umbes 100 korraks tunnis. Ja efekt on küllalt pikka ajaline, isegi kuu aega pärast ühekordset süstimist on näha efekt. Ja optimaalsel doosil 100%-iselt kaitseks ära. Kõik närvirakud jäävad enda, mitte üks ei sure. Seda on väga hästi näha sellel pildil. Me oleme siin pruuni värviga värvinud neid dopamiini närvirakke. Te näete, siin on näha dopamiini raku kehas ja siin on aksoni. Siin me oleme süstinud närvimürki. Näete, plats on nii-öelda puhas. Ja kui me oleme andnud kasufaktorit, siis praktiliselt võrreldes kontroll poolkeraga. Pilt on peaaegu et ideo. No, ja te näete siit ka, et kui efektiivselt see kasufaktor kaitseb meie aksoneid. No, tegelikus elus on ju asjad teistmoodi, et me ei võta kogu aeg rohtu igasugust haiguste vastu, vaid ma algul jääma haigeks, siis jätkab rohtu võtma. Seda, kui me tegime ka niukse katse, kus me kõigepealt süstisime rottidele kuusidrokse dopamiini, tõstsime doosi, et saavutada sellist olukorda, et tolle hetkel kuu aega hiljem, kui me hakkame andma kasufaktorit, nendel katseloomadel oleks enam vähem samasugune situatsioon nagu Parkinsoni haigetel, et üle poole dopamiini neuronitest on juba surnud. No nii me tegime. Algul siis jälle kontrollisime süstilise amfetamiini, et kuidas nende pöörlemine, ja siis lõpuks tegime steroloogia. Tulemused, nagu te näete, on erakordselt head. Kolme kuu pärast on praktiliselt kõikide rottide motoorne käitumine praktiliselt normaal. Ja tollest hetkest, kui need rohid on saanud kasufaktorit, tollest hetkest dopamiini neuroid enam ei degenereeru ja sure. Et meil on tõepoolest käes faktor, mis loom katsetes on väga efektiiv. Ka see sugulasvalk, see noorem vend, töötab päris hästi, aga mitte nii hästi kui vanem. Oleme teinud hiljutiga siuksed katsed, kus me andsime katse loomadele algul seda närvimürki ja siis kasutades sellest pisikest minipumpa andsime rottidele mitme nädala jooksul kasufaktorit, matkides tegelikult sellist olukorda, mida me oletame, et me hakkame kasutama ka patsientide. Ja sellistes tingimustes me kasutasime siin ka veidikene rohkem seda kuusidrokse dopamiini ja süstisime seda kahte kohta, et see vigastus oleks suurel alal. Me leidsime tegelikult nendest katsetest ainult seedene ja mitte geedene suudavad kaitsta ja regenereerida dopamiini aksu. Ma rääksin teile alguses, et on olemas mitmeid mudeleid ja tõepoolest kuusidrokse dopamiini ei ole kasutatud inimesed. MPTP aga on avastatud tänu sellele, et Ameerikast keemiatudengid üritasid sünteesida lõbusaks bioksjõpselt ühendit nagu MPTP, mis parandab meeleolu. Kahjuks pandi üks metüülrühm liiga ja tulemus oli see, kõikidel, kes seda
te kasutasid, tekisid 24 tunni jooksul väga tõsiselt Parkinsonide väe sündroom. Neid üliõpilasi ravinud arst märkas, et tegemist on millegagi väga huvitavaga ja hakkas kasutama seda siis ka katseloom. Sisuliselt MPTP toimib teistmoodi, ta blokeerib mitokondrites toimuvat energiasüsteemi. Võttes need tulemused lühidalt kokku, me viisime läbi katsed hiirtel, kellele valgul süstisime MPTP ja 7 päeva pärast andsime siis neile kasufaktor. Ja jällegi me näeme, et kasufaktor suudab väga efektiivselt nende motoorset käitumist korrigeerida, aga suudab ka statistiliselt tõepäraselt nii kaitsta raku kehasid kui ka aksa. Viimaste aegade katsetes oleme uurinud ka seda, et kas meie faktorid levivad ajus paremini kui GDNF ja neuturid. Ma ennem rääksin teile, kliinilistes katsetes selgus, et need kaks faktorit levivad kehvast, et need on pleekuvad valgud. Ja süstides siis võrdlevalt meie kasvufaktorit ja GDNF ja aju, me suudame näidata, et CDNF ja eriti MANF levivad roti ajus vähemalt kaks korda paremini kui GDNF. Mis ekstrapoleerides neid tulemusi nüüd inimese ajule võiks tegelikult olla tagati olnud. No mis siis saab edasi? Edasi peaks saama see, et me peaksime lõpetama terve rea toksikoloogilisi katseid ja siis me loodame, et me võiksime alustada faas ühe kliinilisi katseid. Me kavatseme seda teha koostus Ameerikasse ja Inglastega Helsingi ülikooli neuroloogia kliinikus, kasutades uut tehnoloogiat, mida kutsutakse Convection Enhanced Delivery, kus viiakse inimese aju hästi väikese diameetriga nõel ja uuema tehnoloogia kohaselt see nõel asetatakse mitmesse kohta kaudeikult taamelis ja ta on siis ühendatud sellise, võiks öelda, sadamaga, kuhu võib ühendada siis kas või laua peal paikneva pumbaga ja selle pumba kaudu siis võib teatud aegadel inimesele pumbata aju kasufaktorit. Arvan, et sellised katsed saavad olema võimalikud kuskil pooleteise aasta pärast. Kokkuvõttes rääkisin teile uutest kasufaktoritest, mis on esimene evolutsioonis konserveerunud närvikasufaktori perekond. Need faktorid väga efektiivselt suudavad keskajus kaitsta ja mitte ainult kaitsta, vaid ka regenereerida dopamiini neuroneid. Me oleme suutnud näidata mitmetel Parkinsoni tõve mudelitel, nii kuusidoksi dopamiini kui MPTP mudelil, et mitte ainult ei kaitsta, vaid ka suudetakse parandada. Ja mis võib olla kõige huvitavam tegemist on selliste faktoritega, millel on uus struktuur ja millel suure tõenäosega on ka küllalt uus toimemehanism. Tahan lõpuks tänada oma kolleege ja kaastöötaja. Terava pilguline vaataja märkab, et mitmed töörümmas olevad töötajad on eestlased. Me oleme teinud enamik loomkatseid koostöös Helsingi ülikooli farmakoloogidega eelkõige professor Raimo Toomisega ja struktuurset tööd me oleme teinud instituudi tuumaresonantsi ja kristallograafia rühmadega. Tänan tähelepanu.